Masih dina membahas Sayyidina Ali Abi Thalib karramallahu wajhah ieunya anu kirang langkung gambaran fotona teh sebas kieu Bu tak ieu janten aya pelukis anu ngagambarkeun Sayyidina Ali ku keterangan hadis rambutna kieu halisna kieu pangamuna kieu janggotna kieu maka seperti ini realna tangtos langkung kasep gitu kan upami dina sauruk bahasa anu ya mah sotsana teh siga elang tajam gitu ya kamari pantas diungikan ka ibu ternyata dina perang tanding oge ya orang Quraisy anu sakitu gagah beranina ngan satu tebasan dari dari lehernya ke tak-tak langsung belah Bu. Sayyidina Ali teh nyebatkeun aku hebat tapi Allah nu maha hebat. Tawaduna Sayyidina Ali gitu ya. Ieu gambaran kirang langkung ya. Beliau didedikasikan seluruh jiwa raga hidupnya untuk membela mengembangkan ajaran Islam yang dibawa Rasulullah Muhammad SAW. Nama Ali sendiri adalah pemberian Rasulullah dan nami awal nama sah? Kamari. Tuh, wah, Barho. Nami aslinya Haidar. Haidar itulah singa padang pasir. Memang ternyata galak Sayyidina Ali. Di pasian Ali teh harusnya anu tinggi, anu hebat gitu ya. Aliyah kan aya sekolah aliyah itu kan tinggi, sekolah tinggi harusna aliyah teh. Baik, Ibu sekarang kita akan bahas kurang lebih 3/4 jam. Sim kuring bade ngabahas soleh dalam pandangan Sayyidina Ali. Ieu salah sawias vote Bu. Ungkapan Sayyidina Ali upami dina bahasa fikih mah athar upami wahyu kasaur Allah upami hadis atanapi sunnah itu karasan Rasulullah ta upami kasauran sahabat we sahabatna athar sahabat perkataan sahabat kade ulah dicampur aduk janten hadis margi upami Rasul teh nyebatkeun kitu cek urang ieu teh hadis maka urang kedah siap-siap di neraka Bu. Seueur pisan eta nu berkembang hadis ya hadis dipilarian teh aya hadisna teh oh ternyata kaul sahabat nah kaul sahabatnya sebutnya athar kalebet ieu kaul Sayyidina Ali nyebatkeun qala Ali ibnu Abi Thalib ya berkata Ali bin Abi Thalib laula khamsan atau laula khamsa khisalin lasaran nasu kulluhum salihin al-qanatu bil jahl wal hilsu ala dunya wasyuhu bil fadl war riya'u fil amal al-ijab bir ra'yi da nyatet ayeuna mah gampil cetek eta nyatet gitu kedah gitu ilmu teh saur dina hadis atau dina keterangan disebutkan ilmu itu lingas sapertos lingasna onta anu lingas maka cangcang onta teh ngarah lineuk upami ilmuna dicangcang kunaon Bu dicatet gitu di antos nanti dina hiji waktos ibu dengar oh nah gitu berkata Sayyidina Ali ya hartosna Bu Sayyidina Ali karramallahu wajhah dalam satu riwayat menyebutkan kalaulah manusia bisa menghindari 5 perkara niscaya mereka semua menjadi saleh. Kalaulah manusia bisa menghindari 5 hal dan tentu menetapkan 5 hal ya dalam mafhum mukhalafahna ditebatkan mun ieu dihindari pasti menetapkan 5 hal oge gitu maka eta jalmi teh bakal janten saleh. Ibu tangtos ibu pernah nyungkeun ka Allah putra anu saleh laras yuk minas salihin rabbi habli minas salihin kantos di paparin murang kali anu saleh nu kumaha anu calik aja mencana ka masjid teh bunyi dicanak ka alun-alun oge calik terlumpatannya dicanak ka mall oge calik terlumpatan dicanak ka
mana calik ibu eta mah sana soleh cacingeun. Ilaharna murang kali menakan tempat nu lega teh lompatan. Atanapi naon we kitu nya itu murang kali. Tangtos dina hiji waktos memang diajar calik oge nya mung ulah di mana mah calik eta mah bir cacingan nya. Tak urang samikeun naon atuh soleh menurut pandangan Sayyidina Ali. Ieu sok sanes hadis namun oge tiasa dijadikan pegangan kang urang nya. Naon anu 5 hal anu kedah dihindari teh? Hiji Bu, al-qanatu bil jahli. Apa itu? Merasa cukup, merasa senang, merasa tenang dengan kebodohan. Orang yang tidak menjadi dirinya bodoh terkadang merasa pintar. Bahkan dia tidak akan menjadi orang yang soleh. Maka tidak akan jadi soleh. Datu pintar-pintar aja. Bodoh, resep bodoh nanti gitu. Bu Haji, tong Bu Haji melepat. Neng Dewi, bisa Neng Dewi pengawasan yuk. Mangga we. Da eta kana ustadna. Bosen. Atuh hayu urang maca Quran, maca buku, atuh teh waktos. Mangga we. Eta nonton TV aya Mamah Dede, Mamah Dede sok amak-amakan. Atau Ustaz Abdul Somad galak, iya lepat, iya salah. Akhirnya tidak mau belajar. Dia merasa cukup dengan apa yang ada. Allahu Akbar, naudzubillah. Kapan solehnya orang seperti ini? Karena untuk menjujuk kesolehan harus dengan keilmuan. Rasul. Allahu Akbar, betapa banyaknya ilmu yang harus kita ketahui untuk menjadikan diri kita soleh. Sekarang orang ini tidak mau belajar. Dia merasa cukup dengan bodoh, artinya tidak mau belajar. Naudzubillah min dzalik. Ilmu adalah ujung pangkal ibadah. Diterima atau tidaknya ibadah itu ditentukan oleh ilmunya. Satu amalan soleh, satu amalan baik tanpa ilmu ditolak. Maksudnya, tak ini jantan ngiring ngahunggo salat, ngiring ngunggo saum, ngiring ngungkul haji, ninggal batur tanpa ilmunya ditolak semua. Masya Allah. Nah tapi biasanya Bu Allah teh ngabimbing hamba nu bade soleh mah ngabimbing. Sok saras awalna ngiring tapi jerojoy aya hoyong pangawasan. Jerojoy aya hoyong ngupingkeun Mamah Dede atau Ustaz Al Somad atau saha ajengan ulama akhirnya terang. Itu Allah bimbing Bu. Namun ibu ulah dipatahkeun, ulah dibantah. Kunyaros engke dipatah. Allahu Akbar, naudzubillah. Antukna naon kahoyong sae wae tos teu aya. Margi kurang dipatahkeun. Sering simbol ngaduikeun. Keinginan baik yang muncul dalam hati itu ibarat percikan hidayah. Upaya percikan ageng alit Bu. Alit cai kan dipercikan alitnya. Tapi upami kurang diiyahkan, dituruti, dilaksanakan, maka Allah teh tambihnya ana dengan memberikan hidayah lebih. Tadi mah mungkin ciprat, ayeuna mah mungkin dibanjurkeun. Salat duha entong. Eta masih percikan. Masih percikan. Infak entong, masih percikan. Harusnya teh masih ada keinginan baik. Tapi upaya tos digolontorkeun kan tenan. Salat duhana 2 rakaat atanapi 4 rakaat. Jadi pilihan nanti sanes ya dan tidak, tapi sekian atau sekian. Itulah hidayah yang karena kita iyahkan. Itulah keinginan baik yang kemudian kita turuti dan Gusti paparin kegiatan abdi. Ya, makanya doa nanti Allahumma a'inni. Artinya Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni. Ya Allah bantu abdi gitu. Karena ternyata ibadah nu leres, dzikir nu leres, syukur nu leres teh sesah. Ya Allah bantu abdi tayong tiasa gitu. Ya tahunya, maka jalani aja, laksanakan saja dan terus minta bimbingan Allah. Rasulku anjeun sok seorang rasul tapi tetap memintai bimbingan Allah Bu, kan tenan urang. Ya. Rasul, seorang Rasul Nabi Musa sekalipun itu meminta bimbingan Allah, meminta hidayah Allah, apalagi kita begitu. Nah ini naudzubillah sekali lagi
Seseorang yang beramal tidak dengan ilmu dan bahkan dia merasa cukup dengan yang ada, tidak akan pernah saleh. Satu ayat, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul kullu ya'malu ala syakilatih. Katakanlah Muhammad bahwa seseorang itu beramal sesuai dengan ilmunya. Ibu kenapa sih mau pengajian? Kan aya TV, aya telenovela, aya drama, Bu, aya nah sih. Enggak, Ustaz, saya merasa tentram dengan pengajian. Itu karena ibu punya ilmu. Terus, da teu ilmu mah hayang gogoleran. Enak ge. Ya, aya kacang suuk, aya bajigur, mendingan gitu gitu kan. Kenapa seseorang ada yang bangun tengah malam, kemudian sholat tahajud, nangis. Nah, kadu ilmu dah. Dan teu kadu ilmu mah mending ngaguher. Langsungnya. Nah, seseorang bisa beramal dan tidak beramal itu dengan ilmunya. Iraha bade soleh na lamun teu nambah ilmuna. Moal mungkin. Maka sekali deui jalmi anu ngaros cukup dengan bodoh itu tidak akan soleh. Artinya tetapkan dengan menjadi seorang pembelajar sejati. Ibu Yuswa berapapun semangat belajar. Begitu ya. Karena ini subhanallah ibu sadayana engke bakal kabuktosan dina Ramadan. Mudah-mudahan kantun aya nyebatkeun aya tos Rajab, aya nyebatkeun eta 29 Jumadil Akhir. Nu leres tos 1 Rajab. Tapi di Hafiz Sim Guring mah masih 29. 29 ya. Wallahu alam, yuk taroskeun ka rumput yang bergoyang ya. Ibu dina Ramadan bakal kabuktosan dina hari-hari pertama penuh masjid, leres Bu. Penuh masjid. Bahkan luber keluar. DKM dukang ada parasit naon itu. Maka urang buktoskeun ku ibu. Saminggu 10 dinten pertama ngawitan. Ngaleset. Bade di bumi bade gitu kan alasanna teh. Tanggal 20 semakin tereliminir. Siapa yang bertahan? Siapa yang bertahan? Mereka-mereka yang punya ilmunya. Teu gada ilmu nama can boga baju, can boga kue. Ya ilmunya itu. Oh ya, Allahu Akbar. Baik, kita lanjut. Seharusnya seorang muslim yang senantiasa termotivasi belajar untuk menjadi lebih baik, Bu. Harusnya. Dan tidak ada kata alhamdulillah ya Allah abdi tos pintar pada saat ngucapkeun gitu anjeunna tos terjebak. Alhamdulillah abdi tos saleh ya. Terjebak, anjeunna terjebak. Tidak ada. Ya Allah abdi teh kieu. Ya Allah abdi teh seueur kakirangan. Kalaupun ya Allah abdi tos tiasa tahajud, tos tiasa pengajian, tos tiasa infak, Gusti nah ditampin tuh. Ya senantiasa merasa kurang, merasa untuk kebaikan yang kita lakukan. Untuk apa? Untuk senantiasa berusaha lebih baik dengan ilmunya. Begitu. Surat Az-Zumar, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasiqal ladzina taqau ila jannati zumar. Dan digiring orang-orang yang saleh ke surga berbondong-bondong. Ibu kanggo urang supados janten motivasi, bayangin Gusti abdi bakal aya salah sawios dina nu digiring ka surga. Supados janten motivasi. Duh hai Allah atuh da abdi teh iman ipis ka bawang, ikma ka ngulit bawang. Amal abdi teh seueur, tahajud ge tara tunggal wengi tara subuh. Infak oge ya Allah, nah abdi bakal aya di salah sawios jalmi anu digiring ka surga. Gitu nya. Supados orang tidak merasa nepuk dada pangsolehna. Oge ketika wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara, digiring disuntrungkeun jalmi-jalmi kafir ka neraka. Gusti. Nah salah seorang di antara ahli neraka anu giring ka neraka teh ya Allah abdi. Maka dikuatkan. Ya Allah alim abdi Gusti. Itu nya untuk semakin menguatkan diri. Jadi hoyong wek di hari ke hari itu semakin lebih baik ya.
senantiasa menambah wawasan dan cakrawala pengetahuan sehingga menemukan hal baru, berpikir kritis dan bisa menemukan ibrah dari satu peristiwa yang dialaminya dengan memadukan dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu kantos ti jeduk. Kantos kageret panangan. Naon nu kaluar tina cariosan? Upami tos innalillahi, tos Allahu Akbar, luar biasa saya. Tapi upami sedaya tebih keneh bu urang teh. Padahal ku kakeureut teh tiasa janten husnudon urang, Allah hoyong ngahapunten panangan urang. Padahal ti jeduk teh tiasa janten Allah teh hoyong ngahapunten mastaka urang. Ku ti jalikeun teh tiasa janten Allah hoyong ngahapunten sampean urang. Tapi malah keluar kata-kata yang astagfirullahaladzim. Ya. Sanes ibroh malah nyalakeun Allah, malah nyalakeun saha? Saya nu mah ka janela. Tuh mikir aing ngaliwat ka direlokeun ka jendela. Padahal ngalangkung ka dieu teh sabarakali jangan ngalage muka. Teu jeduk nah ari teh jeduk. Tidak menyalahkan orang lain. Ibu catat, Bapak catat. Ketika hati kita masih menyalahkan orang lain, catat Bu. Ketika hati kita masih menyalahkan orang lain, kita tidak akan husnul khatimah. Naudzubillah. Diseureuleu saha ieu atau nuju naon baturan nu disalahkeun teh. Maka orang tidak akan pernah husnul khatimah mautna Bu. Engke ge bakal dina maut teh bakal nyalahkeun Allah. Mun rek maut mun geuring ge nyalahkeun suami atau nyalahkeun anak. Tidak melihat diri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ku ibrah Ibu. Dengan mempelajari ibrah, memadukan antara kekuatan berfikir dan berzikir, itu bahkan menemukan konsep kesucian diri. Gusti ngajedukeun mastaka abi teh ternyata Gusti hoyong ngapunten kapungkur pernah ngeres ngemut. Gusti ngeresakeun abdi panangan kakeureut teh Gusti hoyong ngapunten baheula pernah nyiwit budak. Pernah nyanak artos bapakna teu bebeja tina saku. Pada keur ngalicin. Kadinya Bu sanes ada bapana eta mah nu talawedor. Sanes kadiri senantiasa kadiri. Tak umpama tos kitu mudah-mudahan ku Allah ditakdirkeun husnul khatimah. Kuncina tinggal we aya satu peristiwa nyalahkeun batur teu. Punten, naik motor di Cimanuk ka Ramayana. Kan kedahna mah ka ditu nu ti peti Ramayana teh nya. Ieu ujug-ujug ka dieu. Rek diadu tah sing ngalepatkeun itu atau urang ngalepat tergantung. Lamun urang masih ngalepatkeun itu diri anjeun teh kudu dibina keneh. Astagfirullahaladzim, abdi anu lepat, abdi anu teu hati-hati, abdi teu ngarek klakson, urang we ngalepatkeun. Keun batur mah da urusan batur. Ngan urang jadi bersih. Ya kahiji. Allahu Akbar. Mudah-mudahan memadukan dikir dan fikir sehingga keluar ibrah. Apa itu ibrah? Bisa mengambil sebuah peristiwa menjadi sebuah pelajaran. Jebet aya tabrakan lain atau lain Gusti naon ieu maksud Gusti ningalikeun satu tabrakan di paeuna abdi. Cina pelajaranna. Gusti abdi kedah hati-hati. Gusti biasa jantan abdi tadi kaluar ti rompok teu ngaoskeun bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah sehingga Gusti mapari pelajaran batur cilakana. Astagfirullah. Tuh kadiri we jembatan teh. Subhanallah. Ningal jukut, nah jukut bet ngajangkungan. Pernah diamutan Bu? Kunsung-kunsungna nu ngarit. Gusti, hanya dengan menumbuhkan rumput Allah ingin memberikan rizki kepada sekian banyak orang. Anu ngaritna, dombana, saha anu ngadamel arit sabar urang. Hanya dengan menumbuhkan rumput. Ibrah itu namanya Bu. Ya kahiji, Allah. Pantas jalmi anu senantiasa belajar menjadi pembelajar sejati, insya Allah bakal soleh. Sabalikna anu alim diajar pimanaan soleh namanya Allah. Latihan Bu. Latihan anak, diamlah sejenak setelah sholat 10 menit saja.
Latihan Bu. Naon nu dilakukan di 10 menit teh berzikir dan hafalan doa-doa yang sudah dihafal. Ibu pada maghrib duka isya 10 menit teh lah. Ada zikir ya astagfirullahaladzim, terus Allahumma antas salam, terus duka subhanallah 30 kali terus nya hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu rabbul arsyil azim 7 kali. Allahumma ajinna minan nar 7 kali ya. La ilaha illallah minimal 10 kali. 10 menit itu telami. Tos heula latihan. Maghrib berikutnya begitu, maghrib berikutnya tos rada merenah 10 menit teh. Tambahan 10 menit deui. Naon? Ieu Bu. Setelah terlatih 10 menit, lanjutkan dengan 10 menit berikut. Kalau simkuring mah 20 menit. Naon? Zikir, hafalan doa anu atas dihafal biasa, lanjutkan dengan memikirkan apa yang telah dilakukan dari subuh sampai maghrib. Cing ti subuh duwi ka maghrib naon tadi? Gugah alhamdulillah teu kasiangan. Biasa sholat berjamaah, imam ngaos asabihis atau Fatihah sareng asyamsi. Terus aduh duha kaliwat astagfirullahaladzim. Lohor qoblat henteu, tapi alhamdulillah duhur berjamaah tas bada oge tiasa. Kayak tadi duhur teh tos Fatihah teh maosna ngaos qul huwallahu sareng inna atoena. Terus tos makan siang jeung naon dugi ka maghrib harita 10 menit, duka 2 menit. Ibu hakikatna upaya murang kali dilatih gitu, dia sedang mengasah kecerdasan. Kan tenan, tadi diajar naon? Bu guru bahasa Indonesia Bu Haji Dewi naon tentang kosakata. Kan itu sedang mengingat Bu. Upaya murang kali terbiasa, dia sedang menajamkan pikiran. Dan untuk ibu dan bapak, itu artinya di usia 60 bahkan 70 tahun tidak akan pikun. Pikun teh margi teu dianggo. Bobo goledag. Subuh kitu deui, kitu rutinitas. Teu aya nu dianggo teu diasah. Maka di usia 60 tahun kurvana teh 0 tahun naik 40 tahun naik sakedik 60 tahun tek sami 0 tahun jeung 65 tahun. Nah, teu dianggo. Latihanna gitu. Mangga mudah-mudahan belum terlambat insyaallah ya. Ini perkataan Sayyidina Ali anu kemudian dijabarkeun Bu. Kalau sudah terbiasa 20 menit, lanjutkan sampai 30 menit. Naon? Berzikir, menghafal doa, melanjutkan dengan memikirkan apa yang telah dilakukan, tambahin nama merencanakan besok. Enjing dinten Kemis, bade saum. Kayak kanggo saurna naonnya, itu teh daging, direncanakeun kieu teh. Teu naon? Bekerja, berangkat biasa, enjing teh acuk teh kedah nganggo acuk. Kabaya, nu mana dia mutah direncanakeun. Allahu Akbar. Mangga ibu. Ibu nyadar-nyadar, ibu tos terlatih daya ingat. Insyaallah. Bu, anjing dinten Kamis naon? Kumaha isuk we. Kumaha isuk we. Bu rek masak naon? Anu aya we. Allahu Akbar. Ibu simkuring pendak sareng seorang pedagang masakan anu dinten ayeuna dipasak enjing teh getos sadayana. Minimal 4 dinten dia punya menu. Sehingga dinten eta teh berpikirna wah kieu. Subhan. Tingawitan pedagang ngampar Bu. Pedagang ngampar di sisi masjid ayeuna alhamdulillah tos janten catering tingkat menteri. Allahu Akbar. Padahal satu acara ngampar Bu. Kok Allah ditakdir gitu. Kan gaduh kreativitasnya gitu. Apa yang hari ini saya masak, besok tidak. Besoknya tidak lagi. Minimal di 4 hari. Baru kemudian hari kelima. Jadi nu belanja teh, aneh deui gitu. Minimal 4 kali datang gitu punya. Aneh deui gitu kan. Luar biasa. Mangga latih punya. Eta kahiji Bu. Nan al-qanatu bil jahl. Biasana sing qanaah atuh nyeng, sing sabarnya. Tak ieu mah qanaahna bodoh. Sing atuh neng sing betah ku bodoh. Naudzubillah. Anu kadua mah al-hirsyu ala dunya. Rakus terhadap dunia. Sim kuring menakan
dina di YouTube dina monyet Bu dipasihan hiji kue mam can seep dipasihan deui dicanak deui di mam sagegea dipasihan deui di mam deui tilu karena sampeankeun hiji ieu dua di dieu nyapek dipasihan deui ku jalmi teh dicanak deui sehingga murag ieu samuju mah tos kitu teh dipasihan cau deui canak digegel sagegel dipasihan deui nu lain. Gambaran orang rakus dalam Quran adalah monyet. Maka aya jalmi nu ku Allah dikutuk sapertos monyet. Itu orang Yahudi. Nah tingali socanak itu. Ieu nyepeng, ieu nyapek. Geus nyapek teh dikadiekeun. Tara di imam disampean nyepeng. Oh bari kitu tah. Allahu Akbar, rakus terhadap dunia. Wah, diambil saga. Emut ibu sifat manusia dasarnya itu ilal musallin kajalmi-jalmi anu salat mah. Dia akan menggunakan dan mengambil apa yang jadi haknya. Kalaupun tidak dia akan berikan pada orang lain. Orang rakus menjadikan dunia, uang, makanan, permainan dan seks prioritas utama dalam kehidupan. Jadi kejaran dan bahkan jadi standar kesuksesan. Sebereji boga imah Sebegitu awewe, sabara buat deposito itu dan standar kesuksesan itu. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Ibu sahabat, upami pernah jeung sahabat ditaros, apa kabar? Orang bilang, alhamdulillah sehat. Gini, sahabat bu, ngawitan pertama sebutin, alhamdulillah saya masih beriman kepada Allah. Baru kemudian saya sehat. Jangan kejaranna sanes dunia unggul, sanes sehat awak, tapi nu utami mah sehat akhlak, sehat akidah. Makanya batin alhamdulillah aku masih beriman kepada Allah. Allahu Akbar. Bahkan mereka merasa tidak cukup dengan apa yang sudah ada, haus terus. Ini gambaran orang yang rakus. Ini sudah saya sampaikan di sana, tapi saya ingin ulangi. Ini contoh atau gambaran orang yang rakus, yang dengan akhlaknya, dengan kelakuannya, dia menjadi celaka sendiri. Nah lihat bu, gambar orang rakus, lihat matanya kerengunya, emot karena brankas. Mencek orang cekapunya bari maok ya teh. Karena orang rakus, dia mencoba masuk ke dalam dan airnya lepas. Naudzubillah bu ya. Meskipun ini hanya gambaran tidak sesuai, tapi orang rakus biasanya celaka dengan kelakuannya sendiri. Seharusnya seorang muslim belajar qanaah dengan yang ada, bukan qanaah dengan kebodohan, tapi yang ada disyukuri dan bersyukur apabila lebih. Belajar sabar ketika tidak ada. Qanaah dengan yang ada, syukur ketika lebih dan sabar ketika tidak ada. Jajan di pinggir jalan bisa, atau tidak kikuk ketika harus makan di restoran mahal, mangga biasa. Bisa duduk dengan anak jalanan, tetapi bisa juga duduk serius di seminar.
tidak rakus terhadap dunia. Ya, kan tenan menabung untuk 7 turunan. Ibu segagian saking rakusnya ada satu anekdot. Orang Amerika, orang Cina, sareng orang Indonesia berkumpul. Cing cenah cek numasian proyek teh, ta ieu gawean jembatan bakal sabara jutaan, bakal sabara miliareun. Cek orang Jepang, saya bisa satu miliar dolar nanti selesai. Emang kenapa 1 miliar? Ya 700 juta untuk bahan-bahan dan 300 juta untuk penyelesaian. Oke. Kata orang Amerika, saya minta 3 juta dolar. Kenapa katanya? Ya yang 1 juta dolar untuk penyelesaian, yang 2 miliar untuk analisa dan segala, sehingga nanti akan menghasilkan yang baik. Oh gitu. Bukan orang Indonesia, saya minta 10 miliar. Nah, 1 miliar ke orang Jepang ngagaweanana, 5 miliar ke orang Amerika, 5 miliar ke kuring. Jadi orang Amerika teh digawe tapi beres. Duitna we loba, Gusti Allah. Itu kedua Bu ya, sekali lagi Allahu Akbar, belajar tidak rakus, artinya juga belajar untuk sederhana. Allahu Akbar, Sayyidina Ali Bapak Ibu sekalian, orang yang memang oleh Allah tadi ditakdirkan tidak kaya raya. Tetapi beliau punya baju besi dan punya pedang, pedangnya pun punya Rasul dan punya kuda perang. Itu standar miskin. Rasulullah kita sering menangkap orang yang sederhana, tapi Rasulullah punya kendaraan unta, punya kendaraan keledai, ya. Dan Rasulullah SAW pernah memberi 200 ekor kambing kepada saudara-saudaranya, kepada sahabat-sahabat. Dan Rasul sangat sederhana. Ini dia Rasulullah SAW punya sifat itu. Kemarin kita jelaskan Sayyidina Ali memberikan makanan yang hendak mereka makan. Tiga-tiganya diberikan semua. Allahu Akbar. Jadi Sayyidina Ali bukan hanya berteori, tapi beliau juga telah melaksanakan, ya. Ini yang kedua Ibu. Sekarang yang ketiga adalah asyuhu bil fadl. Kalau tadi mah kikir dengan apa yang dia miliki, ini juga sama, kikir dengan anugerah Allah. Kalau tadi marakus, dunia tadi diambil, kadiekeun keur urang. Ayeuna mah tos gaduh teu basihan kana sanes gitu. Kan orang ini tidak akan pernah soleh ya. Coba kita lihat Bu. Teramat bahil dengan anugerah yang Allah berikan. Apa di antaranya Bu? Bahil ketika punya uang. Uang lebih, dia tabung, dia simpen, dan dia tidak beri orang lain. Hatta saudaranya, hatta orang tuanya, ataupun anak yang butuh. Mama teu boga duit. Aya nu bara main, punten Mang, teu gaduh. Aya tatanggina nginjem, oh atuh abdi ge ti mana? Aya geus leungit mah ribut. Allahu Akbar. Ibu pernah dengar nama Yusuf Hamka? Ibu pengen klik ya Yusuf Hamka di YouTube, ayeuna bakal muncul pelopor infak di Indonesia. Nah di antawisna ayeuna mah mendirikan warung nasi kuning, tapi teu masak nyalira. Ayeuna meser nasi kuning, warung nasi kuning sekitarna. Lamun aya 10 nasi kuning, warung nasi kuning, dinten ieu ti dieu meserna, dinten ieu ti dieu meserna. Terus gitu nguriling. Ieu ka bagian sadayana. Meserna 10.000 diicalna 3.000. Caranya nak. Jadi untuk 1 tahun saya menyiapkan untuk infak ini kurang lebih 1,8 miliar. Infakna Bu 1,8 miliar. Dianggap, nah tidak digratiskan agar saya tidak serakah dengan pahala. Kalau saya beli 10.000 dan saya gratiskan, saya serakah dengan pahala. Maka saya jualnya cuma 3.000. Agar 7.000 buat pahala saya dan 3.000 buat dia. Ibu, punten kaemutan teu kitu. Meser 10.000 diical 3.000, mana untungna kan itu nya. Tapi subhanallah da anjeunna mah niata infak. Namun pengakuan anjeunna yang 1,8 miliar bukan berkurang. Sampai hari ini bahkan tidak kepakai.
Nah, aya jalmi memang anu meser 3.000 sabungkus, tapi oge aya jalmi nu meser 1.000.000 sabungkus. Nah, dah hoyong ngiringan infak. Allah Akbar. Itulah orang yang tidak bakhil malah ku Allah tadi tami-tami. Contoh sana sebenarnya ada seorang pengusaha baik hati menolong seorang anak yatim yang berbuat baik pada ibunya. Jadi anak yatim dia lamun kenging artos gajihan mau 500.000 gajian alitnya, 500.000 dipasihkan ka ibuna senantiasa. Pak ibuna. Engke ibu terus anak namanya kemudian anjeunna nganggo. Teras gitu. Nya direkomendasi ku seorang ustad jug tepangan bapak anu rek naon rek digawekeun tenanan jug. Nya nepangan eta murang kali teh. Ngobrol ngawitanna di sambil maneh mah dak yatim lagi. Nah, Habib Habib gitu. Ngawitanna gitu. Tapi ngobrol akhirnya tampi didamel di Bapak Ustaz eta. Melihat anak yang luar biasa dapat uang berapapun, ibunya dulu begitu. Dina hiji waktu si Bapak Haji eta teh aya nu nelpon kring. Allahu Akbar. Cek ajeuna ini hikmah saya berbuat baik pada anak yatim yang berbuat baik pada ibunya apa? Saya punya tanah di Surabaya yang harganya saya akan jual 8 miliar. Tapi tiba-tiba ada yang telepon ingin beli 30 miliar. Ditelepon Habib anu ngutus, "Bib, itulah kebaik hatian engkau pada anak yatim yang baik pada ibunya." Ibu setahun 2 tahun kemudian anak itu dijadikan mantu ku Pak Haji eta. Dipasihan mobil Alphard dan diberikan proyek real estate anu kirang langkung sekian miliar dipercanten ke budak eta. Da soleh budak da, yang terutama anak itu baik pada ibunya. Saya berkurang artosna. Allahu Akbar. Ya mudah-mudahan jadi inspirasi. Allah bakhil teh mudah-mudahan. Bakhil ketika punya ilmu. Rek sabaraha dibayarna sok seminar saya. Naudzubillah. Jangan ada transaksi Bu ya, Kang Dodo, mudah-mudahannya tidak ada transaksi di antara. Kalaupun ini ya Allah saya ingin menyampaikan ini kepada ibu bapak yang mudah-mudahan jadi amal saleh. Kalaupun ada sesuatu untuk saya itu bukan transaksi, itulah kebaikan bapak dan ibu. Begitu. Ya. Jadi silakan punya ilmu sampaikan dan sebarkan. Punya waktu luang Bu. Allahu Akbar. Hal yang kemudian sering dimomorekeun ku urang adalah ketika urang sehat sareng gak ada waktu luang. Di mana-mana sih ganaunya HP tengah ganggu TikTok kan. Ketika punya amanah jabatan, Allahu Akbar, Ibu sadayana ini punten simkuring kantos ngekengi wartos ti Ustadz Ahmad Heriawan, Gubernur Kamari. Dulu saya ketika jadi seorang ustadz untuk menolong fakir miskin sulitnya luar biasa karena saya memang tidak punya uang. Tapi begitu saya jadi gubernur, 1.000 rumah layak huni, sekian ribu panti asuhan, sekian ribu sekolah bisa saya ubah jadi sejahtera. Ketika amanah naras, ente malah bakhil ku amanah, ente malah diperjualbelikan. Itu contohnya Bu. Mudah-mudahan pemimpin kita juga begitu ya, insya Allah ya. Bahkan lebih baik daripada beliau. Nah ibu sekalian, ketika punya uang lebih, punya ilmu, punya waktu, punya jabatan, tidak digunakan untuk menolong agama Allah, itulah bakhil di hadapan Allah. Sekali Bu ya, ketika punya uang lebih, punya ilmu, punya waktu luang, dan punya jabatan, tidak digunakan untuk menolong agama Allah, itulah bakhil di hadapan Allah. Naudzubillah min dzalik. Insyaallah. Nah ini dia. Semua fasilitas karunia Allah digunakan untuk menolong agama Allah. Apapun sekarang saya seperti ini, ayo naon biasa nolongan agama Allah. Bade nyebarkeun, bade sok sanos ibu ayeuna jadi mustami, ini sedang menyebarkan agama Allah. Ibu punya waktu luang, ke masjid ayo menyebarkan agama Allah, luar biasa. Ibu nak ke masjid, sieun lagi hutang. Lempengkeun niat Allahu Akbar. Baik, yang keempat Bu, arya fil amal.
yaitu ria dalam beramal. Orang yang ria dalam beramal tidak akan pernah saleh, karena standarnya manusia. Allahu Akbar. Kita salat biasa, calon mertua datang, Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati Bu ya. Ibu alhamdulillah sudah bisa tahajud jam 3 sampai jam 4 kurang lebih. Ngan ku ibu tertulis, alhamdulillah ya Allah bisa hari ini bisa tahajud. Semua sebarkan di status. Memang nyangakeun si niatna naon, mung hati-hati. Ada amal yang harus terbuka. Ada juga amal yang hanya kita tahu dan Allah saja yang tahu. Begitu Bu. Nah, orang yang ria dalam amal sekali tidak akan pernah salah, tidak akan, karena standarnya bukan dari Allah, tapi dari manusia. Dalam setiap amal kebaikannya tidak didasari rasa ikhlas karena Allah, melainkan beramal hanya karena dipandang oleh manusia. Seorang muslim belajar memberi tanpa minta imbalan dari yang menerima. Tosweh. Azikir. Mereka terbiasa menolong siapapun yang membutuhkan. Ibu, sim kuring pada masihan resepnya ikhlas teh 2L. Nah, Bu? 2L. Lakukan, lupakan. Tos masihan, tos tong diobrol-obrol, lupakan. Tos ngawas, tong diobrolkeun. Sok getek Ustaz, itu yang mengganggu keikhlasan, Bu. Tadi geura alhamdulillah baramai ini rada kucel ku ibu teh pasihan 2000 geura karunya. Naon ngadongkeun kitu? Ria Allah. Saya sebagai anak kotak amal si orang pada infak. Tapi sieun aya batur nu nyaksian jeung hoyong ikhlas. Allah Akbar. Ai kanu geulis mere teh hiji akan ini masa potong. Cing ujang sing ikhlas atunya. Ibu ada terakhir al-ijab birra'yi, hindari al-ijab birra'yi. Naon? Sombong. Sekecil apapun kesombongan itu dalam dihindari apapun, Bu. Khasnya orang sombong itu adalah merasa tinggi. Ibu tinggal upami sujud orang mas taka di mana nupang luhuran naon terus Bu punten bahasa kasar nama punten liang tai terus Bu hate kan di tengah-tengah nupang luhurna liang tai punten hartosna Gusti ieu abdi menyerahkan diri, dan kalau ada kesombongan sesuatu yang kotor masih bersemi dalam diri saya belum ikhlas di hadapan Engkau. Tah sujud teh gitu. Mangga Gusti, tidak ada kesombongan dalam diri, saya hanya berserah diri kepada Engkau. Saya tidak, meskipun badan saya lebih tinggi tuh dubur, tetapi ya Allah, saya tidak meninggikan itu. Sekarang di hadapan Engkau saya menunduk. Itu hindari kesombongan. Yang dimunculkan adalah rendah hati, atau bahkan di hadapan Allah mah rendah diri. Mah ya Allah yos.
teu aya sombong. Naon margina Ibu? Setitik kesombongan dalam la yadkhulu jannah man kana fi qalbihi nuqtatan al-kibr, atau kalau sasa tidak akan pernah masuk surga, bahkan mencium wangi surga orang yang dalam hatinya ada titik kesombongan. Apa saja titik kesombongan? Ustadz Adi mengamanatkan kita, Bu. Jadi salah satu sebab yang menyebabkan orang sombong ada empat. Satu, ziyadatul mal, bertambahnya harta. Yang kedua, ziyadatul mansib, bertambahnya kedudukan. Yang ketiga, ziyadatul ilmi, bertambahnya ilmu. Hati-hati. Orang yang sudah rajin belanja, ketika dapat pengetahuan, suka keliru, menganggap yang belum belajar di bawah dia, menganggap yang paling hebat itu orang lain. Yang terakhir, ini yang dalam juga. Maaf, ini yang dalam juga. Ziyadatul ta'ah, ketika bertambah ketaatan. Semakin taat, semakin meningkat ibadah, itu bisa berpeluang berkena penyakit sombong. Syaitan bisa membawa itu. Bapak rajin ke masjid tiap hari, begitu keluar dengan teman, lihat orang belum ke masjid, dia belum dapat hidayah seperti kita. Hati-hati, Bu. Ya. Ziyadatul mal, ziyadatul mansib, ziyadatul ilmu, ziyadatul ta'ah. Khas orangnya sombong, tidak mau berterima kasih. Dangah kieu. Ya. Tidak mau mengatakan permisi. Urang mah punten Ibu ngangku. Kieu. Orang sombong. Tidak pernah mengatakan tolonglah pang nutupkeun pintu atau punten pang nutupkeun. Tutup pintu. Dan khasnya orang sombong tidak pernah minta maaf. Meskipun dia salah tidak pernah meminta maaf. Allahu Akbar. Ibu orang ukur ku diri masing-masing. Maka ieu teu tiasa dihongkeun ku batur. Margi dihongkeun ku batur urang bakal jadi hate. Ibu sombongnya. Ngunah we. Padahal nya urang teh sombong. Nya sombongnya tukang bohongnya. Tukang nipu urang teh kapena ku batur sombong. Allahu Akbar. Ibu urang simpulkeun 5 hal. Hindari. Maka insyaallah saleh. Kahiji, al-qanatul bil jahl. Seneng tetep renggenep ku bodoh. Anu kedua, rakus kepada dunia. Yang ketiga, bakhil terhadap kebaikan. Yang keempat, riya dalam beramal. Dan yang kelima adalah sombong. Ibu sadana, kesimpulan mudah-mudahan orang dihindarkan tina 5 hal ieu. Ya. Malah sabalikna orang ditetapkan ku Allah senantiasa pembelajar, senantiasa dermawan, senantiasa berbuat baik, senantiasa ikhlas, dan senantiasa rendah hati. Ya. Semoga kita dan anak kita dihindarkan dari 5 hal dan kita digolongkan hamba Allah menjadi hamba yang saleh dan saleh. Amin ya rabbal alamin. Sajam langkung 5 menit ya sekira. Mudah-mudahan deh. Waktos ti ibu angkat ti oge ti masing-masing duwi kauhina sing dicatat jalan amal saleh. Kantenan tiasa nebarkeun, nyebarkeun deui kana sanes. Maka insyaallah bertambah kebaikan. Sakitu anu tiasa kapihatur tibanten abdi tibanten kabalik papan. Hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.